Shalom. Dison rohami amang pasaribu dohot boru tapea ima mengakili san STM ta. Ima tutu nama jalo pamasuk perbagason yanak kota si Boris dohot parumeta. Songon naung dibegahamu di joroni tuhatai ima ayat nanang sihapalomu di ngolumuna yanakon nami. Jadi memang songon hata nama do rumah tangga berarti banyak tangga-tangga yang mau dilewati alai mau lohita merdongat Tuhan mangulahoni apalagi tahapal firman nai boy do talewati sude. Jadi lasrohanami di san STM ta alanong majalo pasu-pasu perbogason anak ta si Boris song-songon ima tutu naung idok nakadongatan nakining nasalelengon hala amang kurang sehat. HP alahon adong kabar neng mangoli anak ta terlebih semangat puji Tuhan. Luar biasa kebaikan Tuhan untuk hari ini untuk kita semua. Dan cuaca begitu indah. Dan sudah kita mersorak-sorai ima na majal pamasu-masu tutu anak nami doh paruman nami di son. Songon ima na boy si pasaton nami sehingga marumah tangga sitiro kamu lumobi di joroni tuhatai. Jadi saya dapat mana di luamu di perkara jamu jala hato dililitat dorna parumain nami asa hato pita marpa hopu maulate ma ima sian hami ina maulate. Jadi saya hata maita gabe ma tutuju la horas ditupa amata na martua debata dihamuna bona suhut nami ima tulang nami pasaribu boru topulu boru tapea di partikianon nunga jupang songon hatanina tua-tua gokonina si paemaon juju si alusan nunga robe hami tulang di goko jojo muna dongan saya STMmu di partikianon ima mengadopi pesta pamasu-masuon ni tulang niba naposo si Boris do inang naposo di partikianon tuata matong nama masu-masu keluarga nasida tulang di haroro nami sian estemta di partikianon dang pola gudang alana gudang aka ulaon di partikianon ima sian estem ni pungata alai sikop do sudah tulang aka anggara dasar dot anggara rumah tangga do parliatata di papunguhami estem jadi posramu tulang dang na pola alanina otik kami di dahamu di son jadi molohami tulang sangat-sangat bersyukurlah kepada Tuhan bahwa tulang kami naposo si Boris sudah menerima pemberkatan dari Tuhan dan semoga keluarga yang baru itu menjadi berkat untuk kedepannya. Doron nami matulang on hatani stemboda dang nagabi madok manang diaw ador haduka ma togu-togu nilopu ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo pengen saur matua matulaku do natulaku pairing-iring pahopu saatong tunamar nini saat tunamar nono adi tulang naposo Boris sama inang buru sitopul ya ingat inang ini tulangku ini mertuamu ini sebelum ada berita untuk perkawinan kalian sakit-sakitnya ini ya sakit tapi oleh karena sudah ada respon daripada tulangku naposo ini mau nikah kalian berkat Tuhan dia kembali sehat amin amin ima ingat inang tunjukkanlah kamu itu seorang istri yang berkarakter di keluarga Pasaribu. Itu aja pesan dan kesan kami dari STM Sempurna. Ima doron nami ma songon hatan na tua-tua tubuhan lala tubuh si korong di dolok ni purbatua tubuhan anak tubuh boru matong hamuna dongamu saur matua. Umat itu. Tokin nain yang pasahaton nami ma siluan nami tuhamuna badoron nami ma songon hatan na tua-tua asa gajangin na
gajangin na aek ni bodar, ubagasan aek ni sumur. Gajang mamu akan aposo. Gajang umurmu, ya umurmu. Gajang mau umurmu akan aposo. Wah, gajang mamu akan aposo. Gajang amma Gajang amma mu akan aposo. Soalnya mana kerang na jua-jua, uti ma.